Ein ni'n dysgu ystod o gyrsiau yn yr adran ddaearyddiaeth a gwyddorau deiar yn cwmpasu daearyddiaeth mewn sawl ffurf, ond hefyd gwyddor deiar amgylcheddol a gwyddor yr amgylchedd. Mae gyda ni hefyd nifer fawr o gyrsiau cyfun yn ogystal â chyrsiau 4 mlynedd sy'n galluogi myfyrwyr i dreulio blwyddyn dramor a hefyd fel opsiwn arall treulio blwyddyn y newidiant. Ni'n credu'n gryf mewn dysgu sy'n cael ei arwain gan ymchwil. A mae hyn yn golygu y bydd myfyrwyr yn cael ei dysgu gan arbenigwyr yn y maes, arbenigwyr o safon rhyngwladol a byd-eang mewn meysydd gwahanol. Un datblygiad cyffrous arall yn ddiweddar yw'r ffaith bod yn cyrsiau daearyddiaeth ni wedi cael ei hychredu gan Cymdeithas Daearyddiaeth Pryden, Royal Geographical Society. Mae hwnna'n dangos yn eglur i ddarpar fyfyrwyr bod yr addysg fe fyddan nhw'n ei dderbyn yn yr adran yn un o'r radd flaenaf. Ond mae yna sawl ffordd y gallwch chi ddysgu mwy am ein cyrsiau ni a mwy am yr adran. Naturiol, fe allwch chi ymweld â gwefan yr adran a hefyd gyda unrhyw un o'r cyfryngau cymdeithasol i ni'n cefnogi a'i hyrwyddo yn yr adran. Ond dwi'n credu'n aml iawn, felly mae'r ffordd orau i chi ddysgu yw drwy ymweld â'r adran mwyn i chi gael gweld y math o gymuned, y math o brofiadau gallwch chi fod yn dod ar ei traws yn yr adran hon. Mae gyda ni gyfres o ddiwrnodau ymweld a diwrnodau agored hefyd fe allwch chi gael y profiad hwnnw.